Strigidés, tous les ducs petits ou grands, ont les yeux entre parenthèses. Les parenthèses aux yeux du petit duc à face blanche, du petit duc de Téminck, du grand duc de Véro, du petit duc de Grante, sont en caractère gras. La accolade au cou de l'archevêche Athéna, de l'archevêche Brame, de l'archevêche Forestia, de l'archevêche des Terriers. Le grand-duc de Véro vient prendre son bain au Bandiala. Le grand-duc du Népal a les graines sévères. Toutes les chevêchettes ont les yeux brillants. Revanche du jour sur la nuit. Au matin, la chevêchette perlée se fait bombarder de fientes par les Oscelini outragés. Ciné Salon. La chevêchette à collier, la chevêchette cabourée, la chevêchette brune et la chevêchette de Toucouman ont toujours les yeux dans le dos, même en regardant droit devant. La chevêchette des nuages en ciel des Andes. Si l'âme est dans la montagne, que l'abeille la porte et la mette à sa place. Si l'âme est dans la plaine, que l'abeille la porte et la mette à sa place. Si l'âme est dans les champs labourés, que l'abeille la porte et la mette à sa place. Que l'abeille vole 5 jours, qu'elle apporte l'âme et qu'elle la mette à sa place. Mais si l'âme est sur la mer, que la sterne la porte et la mette à sa place. Mais si l'âme est sur la rivière, que la chouette ou elle la porte et la mette à sa place. Mais si l'âme vient du ciel, que l'aigle la porte dans ses serres. La déesse mère est pleine de larmes et l'âme est prospère. Que rien ne soit impossible pour elle. L'âme est grande. L'âme est grande. Qui possède cette âme qui est grande? L'âme du mortel est grande, et quelle route parcourt-elle? Elle parcourt la grande route fantôme. Le guide l'a préparée, d'après un texte hittite. Strige. Poids lourd au clou du cœur, strigité de ce moi-je qui n'oserait pas je face à la forêt. C'est la cruauté, toi pas tu manges. Toi pas tu manger, je sais ce lancinant ravage ma seule lyrique. Je sais la cruauté, toi pas tu manger, vol, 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 tête de sorcière folle. C'est dans ta racine, si tu savais. Avalant la nuit, le bruit, l'effroi des proies, et fuit perlé comme l'aime multiple des pierres sacrées. Capri multiforme. Si tu entends l'emboulevent, appelle-le. S'il se tait, tu mourras vite. S'il continue son chant, tu mourras vieux. D'après les dits des Omaha et des Dakota. L'emboulevent est un tête-chèvre, un succiacabre, un chotacabras, a godsucker, un siegelmelker. L'emboulevent est un coche-branche, l'emboulevent est un crapaud volant, l'emboulevent est un crapaud de nuit, l'emboulevent est une hirondelle de nuit, l'emboulevent est un trayeur, l'emboulevent est un suceur de chèvres, de vaches ou d'enfants, l'emboulevent est une sorcière, l'emboulevent est un meneur de sorcières, l'emboulevent est un dormeur de jour, l'emboulevent est un cri douloureux, l'emboulevent est un oiseau de mort, l'emboulevent est un niais, l'emboulevent est un maladroit, l'emboulevent est un bon à rien, l'emboulevent est un forgeron, l'emboulevent est un serviteur du tonnerre, l'emboulevent est un riziculteur, l'emboulevent au bois pourri est un pauvre type, l'emboulevent à balancier vole toute peine au vent. L'emboulevent porte-étendard est un catamaran des airs. L'âme d'emboulevent est d'argile. Les emboulevents d'Arénal, une réminiscence dans la nuit. Nous nous sommes séparés des bêtes, peluches, flattées ou écorchées. Nous nous sommes séparés des bêtes, mais pas Plutarque. Nous nous sommes séparés des bêtes, mais pas les Tchewang. Nous nous sommes séparés des bêtes, mais la rencontre. C'était une longue piste en pente sous la cloche tropicale, le ciel craqué rouge à la pointe d'Arénal, aura centrifuge. C'était la pure ivresse de l'aube tapie partout, là, en profusion prémonitoire, sans référence. Plexus flatté. C'était tout le qui-vive. Attention, ne pas tuer. Pupille lasérisée. Ce fut jaillissement cublant d'emboulevent bourraque. Là, sous l'œil, sans penser. Là, un temple tout entier envolait l'attention. Contemplation. En Bérizidé. Le
le tri obsédant de tous les bruyants. Le bruyant jaune se la joue en mineur ascendant. Le bruyant ortolan se le joue comme le jaune quelques tiers en dessous. Le bruyant zizi se le joue en majeur. Le bruyant croyé se le joue en septuple croche. Le bruyant des roseaux se le joue varié. Le bruyant nain se le joue saccadé. Le bruyant des savanes se le joue nonchalant. Le bruyant à gorge blanche se le joue plaintif. Le bruyant chanteur se le joue métal hurlant. Le bruyant des prés se le joue hésitant. Le bruyant vespéral se le joue nostalgique. Le bruyant de Lincoln se le joue triomphant. Le bruyant fauve se le joue effronté. Le bruyant familier se le joue strident. Le bruyant hudsonien se le joue mélodieux. Le bruyant des champs se le joue casse-gueule. Le bruyant des plaines se le joue excédé. Le bruyant des marais se le joue monotone. Le bruyant de Nelson se le joue froissé. Le bruyant de Lecomte se le joue cigale. Le bruyant sauterelle se le joue comme il se nomme. Le bruyant de Henslow se le joue furtif. Le bruyant des neiges se le joue bafouillant. Le bruyant lapon se le joue délirant. Le bruyant fou se le joue pas si fou que ça. Le bruyant du Sahara se le joue péremptoire. Turdidé. Le chant du merle de Stevens n'épuise pas le chant du merle. Il merle le chant. Le merle de l'Himalaya a perdu un liseré. Le merle à plastron peut débouler de la pointe de la Chavasse vers Chavant. Le rochassier des éboulis est couleur éboulis de roche. Le monticole de roche aime les éboulis du Bargy aussi. Tous les monticoles ont la tête ciel d'orage en été. Tous les brachiptères sont assez trapus. Tous les brachiptères ont le sourcil prononcé. L'aranga de Malabar et l'aranga siffleur microcosme la nuit étoilée. Tous les rouges-gorges ne sont pas familiers. Le rouge-gorge de forêt, comme le rouge-gorge étoilé, est étoilé. Le rouge-gorge familier est unique en son genre. Relais de gorge flûtée. Pas une croche de silence dans le silence parfait. Voici. Le rossignol du Rouergue, Philomèle de sa syrinx, mène ainsi de jour comme de nuit sa mi aimée au nid. Maduli, maduli, la nostro maduli, a qui de poulit, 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 maduli, maduli, ma amba bougit, nami capacus, papus, ma papa le cocour, nami pas que tu, ma la cachot, ma coudi, maduli, jut, maduli, jut, kei au joun put, le gout qui rugit, ni plus qui plus, maduli, a quoi la roue, kerabo, a baja tapa, rikik, tapakik. Au merle de mon jardin, avec l'aide de quelques-uns. Le merle de mon jardin est un oiseau commun, mais c'est le merle de mon jardin. Le merle de mon jardin est un oiseau commun, mais j'ai aussi 13 manières de le regarder. Le merle de mon jardin est un oiseau commun, mais il est à lui seul le monde tout entier. Le merle de mon jardin n'est ni le ciel ni la terre, mais il est réuni. Il n'y a pas d'ailleurs de ce monde pour l'être la merle du merle de mon jardin. Parfois, je suis un peu le merle de mon jardin, car je le suis des yeux. Ainsi, pour le dire autrement, l'œil du merle de mon jardin et mon regard ne font qu'un, mais j'ai moins d'acuité pour observer le merle de mon jardin qu'il n'en a pour me regarder depuis le pommier. Les ancêtres du merle de mon jardin volaient avant les ancêtres de la chauve-souris. Les ancêtres dinosaures du merle de mon jardin ne se sont pas éteints, ils se sont envolés. Le merle de mon jardin, contrairement à la mouche du pré, ne met pas ses pattes sous sa tête. Dans la syrinx du merle de mon jardin, il y a un peu du solitaire masqué de Monteverde. Jaune vif, le bec du mâle merle noir Turdus neria de mon jardin, comme ceux de tous les mâles merles Turdus spes du monde, sauf le bec du mâle merle du Maranon, Turdus marnicus, du mâle merle cublan, Turdus obsolitus, du mâle merle cacao, Turdus migatus, et du mâle merle de Oxwell, Turdus oxwellii. Une année, le merle de mon jardin a fait son nid quasi sous mon nez. Le merle de mon jardin mange souvent des baies de lierre au-dessus de mon nez, sur le gros mur moussu de mon jardin l'été. Le merle de mon jardin, comme le piapiastre noir de Jacques de Marc, piapiat et putrix, son chant résonne refluvité. Le merle de mon jardin, comme Jacob de Lafont soi-même, aime penser les choses par deux. Baie et chat, air et froid, œuf et bec, et mais à l'inverse de Jacob de Lafont, il n'associe rien à l'arôme du noyau. Le merle de mon jardin, comme le merle de Liana Andréadis, peut rester longtemps immobile à regarder de biais. Comme Claude Adelin, j'ai tutoyé l'air du merle de mon jardin en vain.
Le maire de mon jardin se tait à la mi-juillet, mais garde son sale caractère. Je l'appelle souvent the pipi stuff maire de mon jardin, parce que j'ai un rapport passionnel avec la langue anglaise et le maire de mon jardin. Le maire de mon jardin se mêle de tout ce qui passe et passe dans mon jardin. Le maire de mon jardin aime que je parle de lui et me le fait savoir par un petit « puis encore, puis encore ». Chaque hiver, j'espère que le froid ne tuera pas le maire de mon jardin. Le maire de mon jardin et moi sommes assez semblables, à une petite différence près. Un jour, le maire de mon jardin, comme le merle de grande Caïman éteint, je le chialerai. Ceci étant, le maire de mon jardin n'est sûrement pas mon merle, comme mon jardin n'est finalement pas mon jardin, mais le monde du merle de mon jardin et de quelques-uns pendant l'été, pendant l'hiver, par instant, ou bien alors durant toute l'année, comme le merle de mon jardin. Le milan, la buse, le faucon, le martinet, le coucou, le pic, la corneille, le jet, la pie, la pie-griège, le rouge-gorge, la grive, l'hirondelle, le verdier, la mésange, le rouge-gueux, le pinson, le serin, la bergeronnette, le gros bec, la fauvette, le gobe-mouche, coche de mon jardin, le grimpro, le chardonneret, la citelle, le tarin, le moineau, le troglodyte, le bruyant, mais aussi le renard, le hérisson, l'écureuil, la taupe, le mulot, l'épère, le faucheux, le lézard, la couleuvre, l'argus, la pierride, le nacré, la petite tortue, le myrtille, le macaron, le cétoine, le capricorne, le carabe, l'apion, le clairon, le criocère, le hanneton, le bousier, le taupin, le gendarme, la punaise, le criquet, la sauterelle, le guet, le frelon, l'abeille, le bourdon, la siffle, la mouche, la cordulie. Mais encore, la verge d'or, la geste, la balsamine, le trèfle, l'œillet, la centaurée, le millepertuis, la carotte sauvage, le coquelicot, la reine des prés, la scabieuse, l'ortie, le cornouiller, le frêne, le noyer, et tous les autres que je ne sais même pas nommer, que je n'ai même pas vus, ou que j'ai acclimatés à mon jardin, à l'inverse du maire de mon jardin qui, lui, a choisi mon jardin.